Бүгүн поэт, прозаик, очеркист, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын журналистарын союһун чилиэнэ, Дьааҥыттан төрүттээх Степан Иннокентьевич Юмшанов 75 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнэ. Олоҕун устата чууталынан, директорынан салайар үлэҕэ үлэлээбит, дэгиттэр талааннаах, чулуу спортсмен киһи буоларын быһыытынан билэбит. Саха сирин суруйааччыта Владимир Николаев Степан Юмшанов айар үлэтин туһунан маннык суруйар. Кини дьиҥнээх поэт. Кини хоһоонноругар поэзия быстах хонон эрэр ааспатах. Онно эрээн-эһээн, өр түһүүлэнэн, ааһар киэҥ тэлгэһэ оҥостубут сирэ-дойдута эбит. Итиннэ эбэн эттэххэ, автор хоһооннорун үксэ таптал лирикатын жанрыгар киирсэллэр. Онтон ити жанр поэзия муҥутуур үрдүк чыпчаала. Автор тыла-өһө хомоҕой, сүрэх-быар ортотунан сылаас сүүрээн буолан сайан киирэр дьоҕурдаах. Дьылҕам ханнык ыйааҕынан, дьылым күнүм ааҕыллыбытын, дьыбар тымныы кыаһаанынан дьарайталаан ааспытын. Дьонум, киһим өйөбүлүнэн, доҕор үтүө санаатынан дьоллоох күнүм тосхойбутун дьоруо күммэр умнубаппын. Кэргэн киһи кэрэтинэн, кини куруук кэтииринэн, ойор күнүм сыдьаайынан, оҕом сырдык мичээринэн, олох далбар хонуутугар, оломнордоох хомуутугар, устан кэлэн тиксибиппэр, уйан дууһабынан сүгүрүйэбин. Аҕам алгыс тылларынан, ийэм иэйэр тапталынан иитиллибит ийэ сирбэр, ииччэх-баарчах кэрчик кэммэр тугу эрэ туһалаабытым, дьоммор үтүө оҥорбутум, кэннибэр хаалар кэриэһим, киһи буолбут үрдүк аналым.